membersihkan mobil-mobilannya dulu ya. Oke, mau pertama. Keren, ayo dicuci. Ya, sayang. Ya, dicuci Zafran. Nama. Belum, dicuci lagi. Ayo mama bantu. Cuci bannya. Lima. Ya, cuci bannya nak. Oke. Dah, selesai. Masukkan ke sini, ke ember sini. Selanjutnya mobilnya. Oke, ayo kita bersihkan. Aku. Oke, bersihkan yang bersih biar kita mainkan. Oke. Oke, selesai. Masukkan. Mobil selanjutnya. Tara. Ya. Tara, ayo kita bersihkan. Oke. Kotor sekali ternyata teman-teman. Buang yuk. Ya, Zafran, digosok bannya Zafran. Digosok Zafran. Digosok. Oke. Nah, ada mobil pemadam kebakaran ternyata teman-teman. Kotor sekali. Zafran akan menyikat dulu. Oke. Sikat, disikat, disikat. Menggunakan sikat. Disikat yang bersih. Setelah itu kita oke, silahkan masukkan sini setelah selesai. Oke, mobil selanjutnya. Adut. Oke, silahkan dibersihkan. Dah. Ada nggak dulu? Oke, selesai. Dah. Selesai. Wah, ada eskavator. Bruh. Yuk, dibersihkan eskavatornya Zafran, disikat. Bersihkan bannya, ada pasir yang menempel. Oke, selesai eskavatornya teman-teman. Wow, bagus. Tangki minyak. Ayo dibersihkan Zafran. Oke, bersihkan. Gosok-gosok. Ayo Zafran. Dah. Oke, sebelah sini lagi nak. Ini ada pasirnya nak. Oke, di depannya Zafran. Dah. Oke, kita letakkan di sini. Mobil terakhir teman-teman, dump truck. Ayo kita bersihkan dump truknya supaya bersih. Ayo disikat sayang. Wah, Zafran sudah pandai teman-teman menyikatnya teman-teman. Kalau mainan kotor harus dibersihkan ya teman-teman agar kita bisa bermain dengan nyaman. Oke, Buang. selesai. Oke.